each time Mary angepiga scream, not for happiness but kazi ameachwa nazo. Mary aliambiwa marriage ni sacrifice. But Jonte alitry tena sana. Alitry kutafuta help. But each time akiongea na Bogi, Mike na Mato alimshow kwenda kusema usiwe na shaka, for the right point. Kama mwanaume hauwezi kaliwa. Mary empowerment, ka empowered girl, hawezi kaliwa, na hawezi kaliwa. Mary alicheza kiyeye, Iki akapewa, Jonte akalala ndani. Jonte hapo alipiga flashback. Madai alimshow hawataki aibu. Mary basi na mama kanisa walimwambia aombe na kufunga, aibu si ya kanisa. Alifunga, ila alifunga na kufungua. Jonte alikata tamaa na mkubali 46. Society, religion na wazazi hawakutuamini. But sasa majirani niko nazo. Mtoi kuitababa malaika, ila mawazo zikipanda na tuange kuwepo kama tungepewa nafasi. Situations calls for help. Thank you. I'm doing an album tour called Busy Biz. And this particular album, it's a fusion of poetry, rap, and Afro rap. But I'm going to give you two pieces. Moja inaitwa Deadbeat, na nyingine inaitwa Killer Beat. Sawa? I want so that we share this particular show. Nianze na gani, Deadbeat ama Killer Beat? Eh? Deadbeat. Nianze na Deadbeat ama nimalize na Deadbeat? Watu wa hii pande wanataka Deadbeat lakini wamejam. Sasa hii pande wanataka Killer Beat. Sawa. Na kudrop kama waist ya body hodi piga into the gutters kipusis umegeuza sleeping bag out kama ikiwa babies kuita daddy. Wakija you ready kushare now your penis when you look kushare na their mothers your legs. Si split my bro ku make happy wakati my sisters unawaacha single mothers hati. Hadi ni deni ulipromise utampenda for life. Usiluzi grip my brother, keep it tight, you can't just on berries Anita, Shanikwa, Wamboi na Betty. Ni one for one, yani mom for dad, si mom for none. Follow with your hit drum, ikisema kweli amegrow bila father figure utashanga kikuonyesha the middle field. Mtu ukunje ungali bitch utakujaje ukiwa busy. Sitaki kwa David, I want to see my son grow into a man. Mbona after kumpa ball na behave ni kama inside your trousers hauna balls, ushiki zake balls, hata play sako au come close. Inside a womb kuna kitu ina grow. Hii ndio time pia face yake inafaa kugrow. Sister mshike mkono mkingojea the bundles of joy. Najua life ni hustle lakini tutakonka kama the kings and queens of Troy. Sitaki kwa David. I want to see my son grow into a man. That's David. Killer Breed, and all these are featured in this particular album. Killer Breed is dedicated to wale mayouth tumepoteza kwa mikono za makarao. Ni wengi sana. Na si ati they're all criminals, but system iko messed up. Killer Breed goes like this. Wanasema low, kazi ya gani kublow holes kwa heads na chest, si kuprotect ni contest ya nani anangusha wengi, nani anajaza maybe, nani atashinda hesi to systems ikolesi. Alisema shoot to kill, bodies all over kwa screen. Kama mbaya ni tambos tunamaliza generations. Ama pea lawyer uniform, pea judge uniform, kwa wote kwa streets, ushike investigate alafu kill. Familia za victims zilipie bullets, pate pay rise ama pathology wa gavana mocha pate clients wewe. Na wewe si enforcer. Wewe ni killer. Citizens na law no love. Land cruisers zimegeuka husky ferry body bags. Forest grounds zimejaa body parts. Si watu ni animals kwa kila sport. Pupu shoot na kutoa bullets kwa throat alafu kwa media wanakuwa lost. Hakuna light kwa India tunnel iko closed. Hakuna justice kwa area za kesi iko post. Not with guns but with our voices to challenge your might to wewe. Na wewe si enforcer. Wewe ni killer.
welcome to Samosa Open Mic. We have this every last Sunday of the month. So next time ukitaka kuficha niambie mapema ndio tufanye plans, si ndio? Up next, I'd like to call Squishy, followed up by Joakim. Thank you. Let's welcome them on stage. Hello guys. Mko fiti? Nakutia vista kwa panda yako. Well, I'm tense, but since I want a friend of mine to perform, they said he cannot perform if I don't perform. So let me perform. Brikicho, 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 ni yule, Coca-Cola, Coca-Cola. You see, there's this girl I love, but my friends say, Nasim, squishy mbono Nasim, squishy mbono Nasim. Ladies will break your heart. You see, I'm not that bad. I'm not that rude. But this lady won't just take me to her dad. Because to her, I'm like weed. I give her paranoias. Sometimes I make her happy. Sometimes I make her eyes red. You see, I'm not bad. I'm neither rude. But this lady won't just take me to her dad, so I can't propose to her. But if she ever falls for you, don't let her hit the ground and bounce back with another. She needs to get high. Don't give her liquor or marijuana. Just be the lad. She has been through hell. Don't make her life more harder. Don't just take her in because you needed a bed and prepared. Thank you. Squishy poet. Next, Vanilla. Kisema nipe club. Nipe club. Nipe trap. Haya, nipe club. Faraja na bishahudi jitiki na tembea mwendo mikiki mikiki. Rafiki anaenda kila mtu mtajiri kivyake, so kufai kwa dhiki ndiye rafiki. My worst enemy is my best friend. Ndio kitokuwa siri yangu atakuwa ndugu yangu. So before kukosana jaribu kusolve problem before you get to the real problem. Rafiki wa kweli ni vazi langu ndio siri ya mwili wangu. Leo hii nikipungukiwa rafiki usinisengenya kwa zudaku hizo suite yenye saliva ya milesi ikimastificate words calling me the third party na kwa tu sawa. Spoken word poetry kwa rafiki wa kweli. Usidanganye, usidhani words ni gambling, wordplay si multiple so rhyming na tizana alphabets ni nani? Ni yeye. Ni hata kuongea talent sio kitu mapeni wakia talent juu ya common sense. Ni hata kupigania wakati umeangamia. True friendship ni priceless kama feelings za maiti. Tembea Garissa with your life sisi. Ni rafiki gani utafanya maendeleo nikiona klika na kosa matibabu juu mheshimiwa alikula pesa mashindano. Life ni kama sisi. Kuna kupanda na kushuka. Rafiki ndiye fulcrum, mimi ndio kusupport wakati unahitaji effort. Ukimuuliza for advice hawezi take time kuloni. Rafiki wa kweli nani kati ya binadamu na mazingira? So Gemreja, usikubali kuhongwa na coins zimechorwa wanyama, tujifore anataka ivory, wache ku rivalry. Mvinyo si chakula lakini naweza lipa. Rafiki sina na kule pombe kibao alafu anakuta legend. Ukiomba fare na kumbea tembea sio ni John Walker. Rafiki wa kweli ni kama profit kwa kuna broker. Rafiki wa kweli si stock. Rafiki wa kweli si kama unatafuta kazi ni kazi. Kila jioni utampata kana barabara kiza kwa mwana. Yeah. Hawezi kuongea matope kuhusu mpaka ile siku atakisi the dust. Pengine maisha tunaishi ni ndoto. Tukifa ndo wakati tunaamka. Ukikuja tumwache Mwenyezi Mungu kwa. So my two friends in judge, wacha niseme kweli kati yetu kusema grudge. Shetani akiingia kati wacha nimwite serpent cause venom kwa python ni increase of forbidden fruit is evil. Rafiki wa power is fanya current situation kupiga shock because that's a true friend of ours. Ni dunia gani tunaishi kila siku ni mbishi. Rafiki penda na akili. Akili peleka
message kwa roho. Roho ikikubali, wewe rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli kuna expectant thoughts. Unaweza kufanya abortion, you speak life, dunia yake ni solvent, kila time una solution. Rafiki wa mbali kutoka mind sikuja kukusupport, but rafiki wa karibu atakuonyesha tu just a smile, ati friends with benefits. Ni multi generation. So rafiki niambie ni pressure gani ya 5 minutes naweza maliza utani ya ngono. For sex before marriage ni kama mkuruka kwa mzinga wa nyuki huwezi choka kuchovya asali. So rafiki, pena na akili, peleka message kwa roho. Roho ikikubali, wewe rafiki kweli I love our lives. More so you understanding that I'm in the middle of something, and how I constantly thought of the end of our happy thing. But I love how you come from job exactly at 4:20, then straight into rolling trees on that aesthetic sled, sitting beside the clear window of our paradise place. As you wait for me to finish feeding our dogs, even though you hate them, but you named them. Then you change into my earthly colored baggy shirts, with your hair tied up slightly, then you light one, halfway pass it to your master, asking me how was my day, good or disastrous. On my end it's just a normal day like the other days, just staying on my lane. Then you ask me how is my main, a nice question from my other version, which is you. My queen is doing great, she's my stars and the reason I'm alive. I thank you for not denying these juice. Sitaki mapenzi ya kukata na shoka, igeuke hizo words for real. Mkatane ama mgeuke mnikate na shoka. Na ikibaki nyongina washa playlist moja dead na moja ingine konki. My genius tight chick stands up with arms spread out wide for a dance. The rhythm is chilled and slow. Oh, I love how my genius tight chick stands up with arms spread out wide for a dance. The rhythm is chilled and slow. Oh, I love how you rest on my chest, and how I wish you knew how you soothed my pains, making my head plain, just zero thoughts, something I've not had in days since the last days we met. And I know you can relate, cause the way you slightly rub my back with your hand, and your ear on my chest, on my shirtless chest, as you hold your beautiful waist, as I smell a beautiful scent, as I kiss your forehead, and I can't let this end. Ni hadi milele, as you say, and I'm impressed. I love my genius side chick, and she's from a far away land. I can't hide her. I hide her like bam, but make her legal in our paradise land. That's my empress, Mary of the Jane Kingdom. My genius side. Thank you. Let's give you another hand of applause. So for those of you who don't know, my name is Sherry, and I will be your host for today. Have I been good to you guys? I hope you all feel comfortable and enjoying yourselves. This is an open space. For you who would like to perform and this is your first time, please do. This is a space where we grow with each other. So today we came to watch Lexus. Are we getting ready for him? Yes. Are we excited to see what he has for us Yes. today? But before we get there, let me call up Santana. Hello. Hello. Thank God. How are you? Sorry? You're good. Yes. Good is so brief, man. Like, good. Didn't even hesitate to think about it. Oh, sorry. I'll speak about age. I think today's my mom's birthday. So I woke up and told her, Mama, birthday. She's like, no, I'm not very old. Yes, but I'll speak about 23. Because as I wrote this piece, I was actually 23 years old. Okay. So the experiences and everything that happened at that age, maybe I talked about it in this book. And also those who are in this age, 23, okay, I'm not 23, but those who experience 23, maybe you can relate at some point. So hey 23. Hey 23. You know, with a graduating beret in my head, maybe I can say that you're the world's best class. After awarding respect and knowledge as your gatekeepers, and then pride as chief in charge.
So losing out on some events, actually to me it was a choice. My dad says, it's sacrifice. But you know what? Your current girlfriend or your current crush, what will be your future wife? Oh, don't ask me why. So speak about it. Pretty great. Talk to me pretty great. I wish my name would corner for the whispers of your name. Because I was hoping from you I could hold up, fold up, and maybe slip on. But why can't you talk to me? Sometimes I'm a little bit shy on how you might unfold the mirror, on how you might unfold yourself to me. Maybe hold me with 2 hands and then give me like 3 kisses on my cheek. Stop imagining. That's not how it happened. Because my sister is watching me from the other end of this room and she's hoping that her story will be different. Because the stories and the experience that she has had are nightmares intervene from cold floor beds where they say that age is just a little number. So talk to me 23, the mother of life and death, the giver and taker. Sorry for the lie that they have betted on you with all the numbers being even. I'm speaking about 11, 7. And sorry for them looking down on you because they treated you less than others because they thought you were 17. Oh, I'm sorry. I don't know if you're actually a magician because the number of times I've been saying abracadabra, nothing really happened. Because you've been appearing and disappearing on places you're not expected to. Like when I did it. I'm not around. I'll be one. So I'm sorry, 23. I'm sorry. The last time I spoke about this, I was 8 years old. And my teacher asked me, what do you want to do when you grow up? And I said, I want to grow up. Why do I feel like I was left on a cliffhanger? Did you feel the same? I hope you'll be. Suit wasonge kando kuwapisha. Alafu kesho akipita kwa barabara follow suit tusonge kando kuwapisha. Anyways nilikuwa na baitaji stari zile swati sana zitoe kitu. Sikia. Kama gorofa niko na flows na niko na stories zingine nilewezi tell. Kwa life niko na flows na niko na stories na sendo na track. Nikifikiria mali niko na mali nataka kukua ni situation tricky kako na koti na fake files. Inshallah very soon maisha itanyoka. Nataka sasa niko na mchanga na simiti kwa flows na red tracks. Wale watu baba vitabu kwa basket kwa kifika shule na wale wenye mabona na vyakula zote zo spices hao wote ni grace ya God na wakati. Iko eti sifanyi in vain, that's why kiniona najua ni hatari. Nimekuja kama good news ni vile nimepata bila habari. Kelea kazi. Sikia kelea kazi. Kufanya kazi na kupumzika zina difference after all unakuwa retired. Hakuna shortcut kwa hii life ufanya kenye iko required asubuhi na mkanda kwa my single naenda uni kusoma my bachelor's. Daily Chapo beats thinking of faster ways to make money kama El Chapo na Mr. Bean. For campus bila direction, graduates wa uni hawana job. Sikia graduates wa uni hawana job. Ya mafuta imepanda na unexpected ununuliwa na Unilever. Corruption iko juu. Asubuhi by the time ndio inatokea already kuna pesa iko deal. Watu ni mwasoma for long. I think nacheza ligi moja na mafilosopher. I've learned not to lose myself for others. I guess kwa maana sitakuwa na mafilosopher. Mimi na wewe tuko different. Mimi nataka kuwa na Ferrari, wewe unataka kuwa na horse. Bibi wa kuslena wa kufanya kazi za nyumba inategemea na umri chose. Beggars wa horses, bla bla bla, weka uko na wish maker. Kumbuka hii life ni movie, only that iko na check moja, sometimes ziko Mungu nirudishe kwa njia nikianza kudigress. Give me a listening ear nikianza kudigress. It's evident kwa life, ilianza kukachora time nilikutrace. Watch over my friends and their spirituality, sitaki hata mmoja hapana. I also want my sister safe. Ndio ningia naye promised land kama others was street. Natumia mbinu zote literally kuwa rich. Na kwa poetry natumia mbinu zote za literature kuwa rich. Metaphors, sarcasm na poetry nikipanda stage. Nataka kuacha audience yangu inakoma ndo maana nikitoka home sisi sasa kupiga kolon juu gift na First of all, my name is Joakim, and I'm KI. So
Actually, it's a nice song. So it's recorded, but it's in a website. So ingoma inajita Mavela. Okay? So I wish we could have them up and Kama kishash kikiwashwa babe, unashikisha baby, I like your waist, your lips, your eyes, your lips, your hair, your figure, hey. It's such a killer babe, it's such a killer baby. I want to love you more like only the formula. Nataka nikupende kwanza vile wewe unapendaga. Kwa zile miondoko za gospel wewe huendaga. Na nikushow around the world zile place me kutoleaga. Tukila nyama choma kachumbari nitakupa mapenzi ya dhati ya Mavela. Mavela, love, I love you baby like I do. Hey, Mavela, Mavela, love, I love you baby, say I do. Baby, you're so marvelous. You make the world less dangerous. I feel a beauty feel for the sickest man. Cause your smile is a tranquilizer. See now, babe, winging and we're picking me where I talk up to one way. Nataka nikupende kwanza vile wewe unapendaga. Kwa zile miondoko za gospel wewe huendaga. Na nikushow around the world zile places kutuliaga. Tukila nyama choma kachumbari nitakupa mapenzi ya dhati. Mavela, Mavela, love, I love you baby like I do. Mavela, Mavela, love, I love you baby, say I do. Baby, it's marvelous, marvelous. Oh, marvelous. Let's say I do. See now, baby, we became me when I talk a kuana way. Oh, nataka nikupende kwanza vile we unapendaga. Kwa zile miondoko za gospel we huendaga. Na nikushow around the world zile place me kutuliaga. Tukila nyama choma kachumbari nitakupa mapenzi ya dhati. Mavela, Mavela, love, I love you baby, say I do. Mavela, Mavela, love, I love you baby, say I do. My accent a bit niche. My Swahili not rich with the culture of those who speak it, but that's not reason enough to sell myself dirt cheap. Not reason enough to not proceed and seasoning my voice with these lines that I let fly as I prime my thoughts in a pan of sizzling rhymes. No. See, I'm obliged to provide the world with that which I was designed to provide. Provided I don't derive pride from its successes, or derive lies that describe me as a scribe who lives out everything he expresses. No. As this performance commences, I'd like to lower my defenses. Remind you and myself that I'm not perfect. I'm probably ill-advised, and this may be a technique I'm just employing to survive, but I hope in its vulnerability you may confide. That no longer shall you hide behind the roadblocks of your mind, tied and blind to the possibilities of what you could be if only you were advertised. So tell me, where does one get the tools to measure a friend? I don't take this as weakness. I'm not asking for help now. Now really I'm masking contempt. Now really I'm asking for a friend. Relaying thoughts through my breath as I rely less on instruments to display what's on my mental, cause when the beat's already impressed, I'm inclined to say less. And today, I'm pressed to express. So let's cut to the chase, sneakers lace, sweat dripping. You can hear my heartbeat as I lather up my tongue in saliva to say this. I don't think we can be friends. Transmitted from a place of desperation in attempts to reach a final destination, I'm convinced that my compulsive need for closure has got something to do with this. These
professional prose poems could serve as a post-mortem because of how they flow best when I'm passively driving through paths I previously trekked. So tell me, based on how this all sounds, what are the odds that these ideas have been dislodged from my bowels? Should I trust my gut? And when I speak, will you say that my words are synonymous to what I eat? Do you see what I seek? And if you don't, then are you willing to walk with me in pursuit of it, this unit? One that could measure the strength of unity amongst so-called friends, since the pursuit of its true meaning is somewhat condemned. Makes me miss the days we'll smoke green wrapped in freedom papers, or drink brews that lighten the mood, or maybe cause the brouhaha of our words we ever heard, or fights we ever saw, because the measure of a man was not in brains but brawn. Matters seem simpler when doused in liquor, people's characters somewhat slicker. Relationships really only hang by a sliver, because once the blood got thinner, then people dispersed quick like a vampire invading Silver Sea. I'm not amused by the views they had about crime, because over time, I grew to delineate what's mine through self-prescribed therapy displayed in rhyme. But that still didn't seem enough to keep a friend by my side, so tell me, am I enslaved by this dream to be more to those around? Because I don't think they'll make me whole, but I still want to behold the intertwining of whole souls in honesty and brimming clarity. Now I wrote this at the peak of my sanity, in the comfort of touchscreen technology, speaking in nothing but absolutes. And as I employed my grey matter to grade the grey areas in order of least to most destitute, I realized that my ambiguous situations are all poor when it comes to content. So, till I'm content, I'll bend over backwards while holding up placards saying, let's stop moving backwards. Before we next copulate, let's first meet the threshold of emotions garnered from topics we contemplate on. And I get why you'd be mad, but hatred should hold no place in the hearts of those who speak compassion. But let's not sit here and whine about how I didn't teach you about wine when you know nothing about grapes. From the way I whine, from the ways that you whine on stage, I see that for you the prerequisite for any party is lit. It must be, and I agree. But I'm also looking for the litmus paper to test the degree of toxicity in the activities that I participate in. But I'm not here to share my tea. Just the realization that I've been blind, but now I see. I see that there are no heroes in rhyme, no reasons to define the stature of a man from his secular mind besides to add pressure. For there is no friendship or pleasure, no device complex enough to measure the worth of a friend which you once daily treasured. You can have that heart attack your soul so desires. Let me break your mind so that I can mold it into the craft it's meant to be. A form so strong, so structured. A form so unique. At least you won't break my heart once again. Let me break your mind so that you can have the heartbreak you've countlessly done as you walked the ground of this earth. Let me break your heart so that you can have the heart attack your soul so desires. Thank you. Up next, I'd like to call upon Ngoli. He's amazing at his work. Hello, good evening. Good evening. Everyone can hear me. Oh, you can't hear me? Yeah, I know all your tricks player. I'm not game, I'll be peaceful. The wishful, the ritual, excessive thought habitual, the visuals, negativity replays the symbols. The critical, self-tokoli, I'm not bilingual. Lingo to keep me in a circle, that's perpetual. Thoughts creeping up again. Taking over me, turning me a madman. What's insanity? No control over mind, turn to all crazy stories running through our heads. Worried out anxiety, I start to feel depressed. Murphy's law, worst case scenarios expect. What if like every morning I wake myself? What if like I'm not infinitely safe? So I take a break, deep breath, conscious to the now, the illusion dissipates. I'm no victim, I'm the one create happiness, it's a choice, reality self-made. Attention back to the present now, feeling grateful. Talk to everything, I know energy what made you. Thankful for you and you and for you, I know ultimately we really are what we. Thank you. Give him a hand of applause.
party na mapicha. Na mimi ninajificha, ngoma zote ni masingle juu mimi nimejificha. Mapicha na mapasta, bad men na marasta. Wote wananifuata juu mimi ndio master. Yaani guys, ndio Jeff. Mr. Politician. Mr. Politician, don't step on my shoes. Because if you step on my shoes, we'll have a freaking nigga moment. But wait a moment. Today I have a comment. Ni funny leaders wetu hawezi lead us. Ni funny rulers wetu hawezi think straight. Ni funny kuna law ya Kenya, elewi law ya Kenya. We're tired of you likes, so I'd rather start crying. Cost of living imeenda juu. Bei Taylor ananipea karibu ni msuu. Tutadu. Na hii bei ya mafuta tutaride boda. Wewe unakunywa mafuta, si tunakonda. So Mr. Politician, don't step on my shoes. Because if you step on my shoes, we'll have a freaking nigga moment. But wait a moment. We do have a comment. 10 years kwa kitu, hakuna kitu umefanya. Kukopa kila mwezi na zote unasanya. Jamani, flights to Berlin juu umejaa amani. Najipata Roma na hiyo budget haitali. Chuko mafutani unajipata Greece. Kila siku China. Hatuna pesa tutakunywa chai na so Mr. Politician, don't step on my shoes. Because if you step on my shoes, we'll have a freaking nigga moment. But wait a moment. I do have a comment. Makarao na tumaliza. Tuesdays risasi ni buy one get one free na wewe unakula pizza. Chunguza kuku kama chickenini, ukiulizwa maswali una chicken out. So you don't know what they're about. So Mr. Politician, don't step on my shoes, because if you step on my shoes, so freaking nigga moment. He has performed a slap. He has held his own poetry shows back at his home. I know you're wondering who is this. Because I know it's Lexus, but there's another one. It's someone else. But he goes by the name Will. Yeah, my name is Will Gutu, and yeah, I've been performing for now, so this is really one something just to go. Najua betrayal like the back of my hand. Si kila kiss ni expression ya love. In fact, betrayal is as close as your blood. Ties ni as fragile as a glass. And it doesn't take much to break families into tiny cracks. Most notably, death itakuwa the defining moment. After mmoja amepass, watakuwa libation on his behalf. And at that moment, hata Hitler atakuwa saint. Hata peasant atakuwa king tukibid farewell for final gathering. Enjoy death more than you enjoyed living. Ukidescend below, tutakuwa closer than ever before. Hata enemies watamona. Tutatumia roses to decorate your final home. But hizi waridi zina faida gani kwa mfu? Mbona hamkumpa akiwa mtu? After storm imekam, kuna storm inakam. Hawa wana wa Adamu na Hawa watasit in circles na watagawa chapo. Usemi wa mababu ni sawa, so si question their wisdom. Kama miungu kwa heavens watajudge. Hii ni ya huyu, hizi ni za Hawa. Hata bibi ni kitoweo sawa. Your distant blood utafisia kama vulture kwa carcass. Unakumbuka zile fahali ulitoa kama mahari in a far away land place flani. That's the eternal price. What's the difference between a chained slave and an inherited wife? Family itakuwa in wrangles. Urithi itakuwa in shambles. Family itakuwa in wrangles. Urithi itakuwa in shambles. Hii ni yangu, hii ni yako. Step aside kama unataka kuishi. Usiguse hizi. Cheki vile wealth imeturn man to zombie. Hakuna undugu hadi blood ina bleed. Families itaenda war zone. Ndugu atageukia ndugu. Na kama revelation tutaona mabeast wakiemerge. So sahi, your loving uncle and your worst enemy. Eyes in a spark vengeance na tongue in a speak hate. If circumstances allow, you might be the late.
battlegrounds ni courtrooms na family meetings. But the fairest judge is not with the living, so bado fight for their piece of cake. Friction ita breed fire, na fire ita consume, and what's left ni leeches of a dead man's riches. Hii moment ni recurring kama nukta ya bluthi. Ona, tuna fight vita na wazazi, tuna fight vita za wazazi. Even though mi na wewe tunashare mizizi, hatujakulia sahani moja leo, jana ama juzi. Damu ni nzito kuliko maji. Huyu mhenga alikuwa maji. Juu najua betrayal like the back of my hand. Si kila kiss ni expression ya love. In fact, betrayal is as close as your blood. Ties ni as fragile as a glass, and it doesn't take much to break families into tiny cracks. Experience with what I'm about to perform. We have grown in different societies, of course, but we have gone to school, and probably what we learn in school or the experiences that surround school have something to say about who we become as people eventually. So this is Kidato. Generator iliharibika, wiki mzima tukalala Isaya preps. Funky tulitokea na caps, zitokako usiniulize sijui. Trousers zimekunja chini system ya urui. Babi na ward zote at the same time, calamity ya kupata identity. Kwenda back and forth ikikuwa concussion, vichwa juu chini mikono kuflow same na circular motion. Times tulikuwa bullied, kuitwa wafupi sana, wakonde sana. Times tuliitwa hippos, times the steam ilishuka countless, licho kuchongolewa juu ya acne na pimples, stretch marks na wrinkles, kutufanya tufeel wazee kwa miaka za wakidi. Times manager wangu alizamia kwa widi na kuchana mguu kaa nyuma ya dom, susu za kwenda home na majis, kufukuziwa fees, wanaobaki waona pisa, hakuna kusoma ni kuchora pick up na madis, kutoa keys kwenda kufungua box. Kumbe ilipigwa butterfly, ilipigwa butterfly, nikapoteza meresh na shuge na jotam kuanza itakuwaje by the time tufunge wakenge close in kwa jamaa mdenge kupiga na chuo za mavijana masoki na machupa kuwa na pupa ya kiroma si ya kusoma. Daro ilikuwa tuma full stop na makoma, tukisinzia kwa daro ya bio chemistry nayo atukuma kitu kwa sayansi. Jo prep time tulikuwa tunawislia mamode mamanzi, ulikoza sapo kikimbiza maadress, utalala njaa unless we ni morio waka address, kutokea mafuta tangu chakula iwes tukagoma. Nyumba kulala tulichoma, akili changarawe, keja moja tulipiga mawe. Baada ya kwenda mtaa wiki mbili tunahita tunawe, tuseti kikosi ilipanga shughuli. Wahuni na mafala kama sisi hatunanga waya, tukatuma home nao. Jo tukupeana report nzuri ya kusaidia walimu hao, wapiga nao si ndio wapenda nao. Sindio wapenda nao, sindio wapenda nao, wapiga nao sindio wapenda nao, sindio wapenda nao, sindio wapenda nao, sindio wapenda nao, sindio wapenda nao. Vita tulishabikia, composition unajua vizuri kujiandikia, ulipa kwa mbuku, ukijishuku huku amepopea morio wako. Imagine kiba invigilator akiwa kando yako, kumba vako akinwa macho kucheck side yako, kubambwa. Viboko 11 tulipigwa na discipline master. Siku za parade kujifanya pasta. Siku craft nilianza kuimaster, mistari faster mbele ya gwaride nikiperform ya warasta. Prince ya kati na yake committee, ndani nilifurahiaje kuna spoken word kwa TT ya AGM. Sijaanza juzi kuleta problem, nimekuwa ever since. Na mbogi yangu ya my teens tuliopata na Facebook, separated na distance, tukiulizana kaa tutawahi patana, kama tutawahi fika. Midterm inakatika, tunarudi kusambana canteen, kukosa kuvizitiwa siku ya visiting. Ubuntu nikiona wenye wako nayo wakishana wenye wana chakula, wakinipigia kura sijua manifesto ni jua mistari niliwapea. Ndio nikagundua hii sanaa na siasa zina tofauti kubwa ukikompea, zote zinaweza kuinfluence wapi. Hiyo siku ya GM nilidedicate ya peace mami, niliperform hadi nikalia, niliperform hadi nikalia. Sisi mami hadi na Grammy, mpaka ni make proud mami. Sisi mami hadi na Grammy, hadi ni make proud mami. Sisi mami
hadi na Grammy, hadi ni make proud. Mami. Thank you so much. So basically, I was saying we all have experiences with life. And I feel like where we go to school, the people we interact with, are part of the package of making us who we are. Yeah, so part of those stories, part of the experiences with therapy, with mental wellness, because I have a background in, a major in psychology and a minor in sociology, so just trying to package that in terms of art therapy and get to really explore healing in its context. Yeah, K9 is passing a few cards. If you haven't gotten them, I think you have to blame K9. So if you scan that code, you get where you're going to get a brief about the show. We have tickets, just a few tickets remaining for 1,000 shillings. So if you scan that code, you'll get to get a ticket before they probably run out. I don't know when they're going to do that, but yeah. So yeah, the National Theatre on the 26th of July. And thank you SamosaFest for having me too. So I'm just thinking whether I should hold the guitar and have someone disturb me now. Fikra, tafadhali, thank you. I think they come full circle in terms of economically, socially, and politically. So I feel like our government or the people in leadership have something to play about our dreams and aspirations as individuals too. So the name of this poem is Uhuru, which necessarily means freedom, which is quite ironic, but that's okay. Yeah. Yes. Mama, niombe, nisiibe, gava inachukia kompe. Nimepewa sauti nisijikompe, nitoke nyuma nitembe, hadi mbele kuongoza revolution. Revolution hata waki tutu wanadai kututu. Who are before to become. Si tusha become, hakuna mambo haram, ni simu zetu. Hashtag tubadilishe vile kunakaa. Speaking love kwa hizi mitaa vile inafaa. Mali nimekaa ni juu ya Everest. Najaribu kubalance chi. Sandman anajaribu kuchanganya my vision, lakini nishapata sababu. Ile dhahabu imezikwa ndani ya upendo. Lakini mali mwili wangu hupo ni pa magendo. Bin Adam wanapunguza tu nambari zimeandikwa kwa ngozi. Jowoga wao wa vituo za machozi unapata hawaoni mbele. Hawa raia hawajui sheria, na kama basi si kikamili. Pili, nitarudia hili. Utumwa uishi ndani ya akili. Nje ni soko. Watu wazima na watoto ni addicts, kupeana sehemu zao za uhuru zibadilishwe na sigara. Chimba deep kwa iskal kama umelala, ndio weza kupahini amri 48 za uongozi,
na kuna vile pia hao viongozi washageuka masadist na walala heri, na ni ushuru yangu imewaeka pale, lakini itawahusu kweli nikiwaambia ukweli vile hii kukosa kitu edible ya kuweka kwa mandible huku ghetto inatupea hata fikra za kuwa cannibal. Tulipata B, tulipata C, wakatupromise education ndo key, watoto wao overseas C, huku wenye degree already tuko CRP. Nini hii? Kasi uongozi mbaya, kila kukicha madeni wanazidi kuzisaya, na nasikia mwananchi wa kawaida ndo anafaa alipe madeni haya. Ni kwa nini maji inatumika ku decorate capital city wakati watu wengine kuna wengine wanakufa na kiu? Few wana survive, wanabaki kwa ring na demons zao. Wewe niambie, ni aje utafurahia kusema death na hautaishi, especially wakati kuishi kunahitaji liberation ya ndoto. Dream imeshikwa captive na system leaders wakihitaji procedures mingi ndio tuwafikie huku. Nikitoka kwa hii state ya mtu narudi nikiandika kitu, tafsiri ya maneno ya Kimathi. Hawa viongozi wanatupora ardhi, akiba. Waliofaa kutulinda ndio wanahiba, na sio mali tu, pia hata dignity ya wasichana wetu. Amantla Demoskratus, power to the people, sifa za uhuru. Mind ni barracks zimeshikilia statue ya liberty. Gunfire tuki-exchange na apathy. Musical chords ndio gorilla kupiga warlords. Oya karao, mbona unaleta bunde kwa vita ya amani? An entire universe for all of us. And I just want to appreciate you guys for coming all the way, coming here to support us. It means a lot. Thank you so much. Yeah, so I feel like dreams of individuals are very tied to society from the very beginning, as I was saying. So I feel like I went to a high school or I went to a school, and that molded based on the people that I met along the way. And that also has necessitated who I've become, the friends that I have right now, my career choice to some degree, and whatever I feel God is calling me to do and pursue, really. So here's another poem, but this is more about what surrounds me. Yes, let me leave it at that. Kuna vile wewe stand out na futi zako 7, unene wako hapa sentimita kadhaa, na mikono inakaa matawi yana extend. Kila siku kwako ilikuwa weekend. In fact, itakuwa ngumu kupretend. Sikuwa jealous afternoon nilikupata ukicheza kwa grau ilikuwa imekukuza tangu konfisiwa na mchanga, na sasa hii imagine ulikuwa unaikuza. Upepo alikukuza, ulimkiss akasema umeka wish, ukamfungia mbegu zako kwa love zi procreate, kufeed na kufeel dunia. Si kitu nilisikia, ulikuwa wazi non-binary, side yako ya chali ikisupportiwa na side ya mammary, starch energy halali kwa gallery ya offspring ushake dunia. Ilikuwa manjano, nyeusi na peupe vile huko bagua tribe ama kala mahindi. Na feel kama fala kukuambia hili. Unaona yule kiangazi mwenye amejificha chini ya jua, hali inasema atakamkukupora, atakupora green yako wewe na wana wako, atapandisha joto na kuiba maji kwa miguu yako. Slowly utakufa, na ukikufa wenzako watafuata. Wanyama including man, hata Afrika ndo itaanza. Juhinchi si za kwanza wala pili, ni za tatu. Infrastructure na teknolojia hazina katu. Watahangaika watu, juu ni sisi tuliunda viwanda vya coal na kuchoma miti juu ya makaa.
Kukata ozoni kae vile inakaa, ignosi level za pwani zilipopanda, sijitetei. Niko hapa kwa acknowledge blanda na kukuwaiti. Hakuna kiangazi tena atakuja. Hakuna kampuni itajificha kwa siasa kutuvunja. Tunakuja kuhakikisha coal imebaki kwa mchanga. Yajayo tunayaganga, tunakaa mtu kimacho kwa barabara. Wola sisi ni vijiji zimewashwa kwa sola. Vichanga fresh ukisorora, jeshi ya mayuto kwa mabicycle. Zaidi ya kureuse tuna recycle, fia haiko tunapunguza safari za ndege, bahari na gari. Na kama gari, pasi za stima, hima fahima, kukata plastiki, kupanda miti, wasanii malenga, kuchora, kuandika, tutaspread hakika, neno litafika. Usiku ukifika, kawa funga macho, hatutakuangusha, utaona. Yeah, so basically, I feel like our environment, like the issue of climate justice is a very important thing to talk about, because we never know until we get there. We may not even be alive when it hits it's very bad, but it's important for us to be engaging in this conversation about the environment, about our climate, because we live in the same environment that has fostered us. It's very important for us to be keen on that too. So mahindi, you know that maize is one of the most staple foods in probably East Africa. So yeah, I thought it wise to probably dedicate a poem to it. So I hope it was something for you, yeah? Yes, I keep reminding you guys that we have a gig coming up. Whatever we are doing is nothing. We haven't even rehearsed, man. It's nothing for us, but I'm just saying, like, thank you for showing up. But the main thing we're doing is on the 26th of July, Roga Nisiroge, the Journal of a Mad Therapist. So yes, the next poem I'm about to do is called Me Divine. I let the poem speak for itself. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine, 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 divine. Me ni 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 divine, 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 divine. Me ni divine. Ako kikundi ya kujifunika na hoodie. Muulize ako vipi goody, atakasi hivyo na feel akichill, earphones on full blast kwa dunia yake. What's beats ndo nafaa msaki in case umtaki. Sorry. Ako kikundi ya kujifunika na hoodie. Muulize ako vipi goody, atakasi hivyo na feel akichill, earphones on full blast kwa dunia yake. Sad beats ndo nafaa msaki in case umtaki. Seems dunia iliamua kumoffer lessons after mamake. Fikra zake ndo bahari yo find comfort akiogelea. Hajaipata thrill ya kujikompea. Mizigo zake ye ujipepea na kaina mlazimu kushare. Basi ni kwa wachache tu na itabidi wamengojea. Awe sure sikio watampea, alafu kisha share mpate kwa chia ya bustani akitry ku wipe off negativity kwa vipepeo wakipepea. Ukimkosea hata revenge Mungu atamtetea. That is kama yuko still fair. Universe imejionea consequence aware. Hapa yeah. Hapa yeah. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine, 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 divine. Me ni divine. Me ni divine.
divine. Me ni divine, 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 me ni divine. It seems yeubonga na memes, shinda watu matimes utamsikia analia, anacheka, udhani anazungumza na msee, kumbe sio, ni kioo, kutry reflect shortcomings na strengths ako nazo, try reflect personality na kuanga nayo, kipi chanzo, question majibu for long imekuwa wimbo, some hoped, ajitinks, mask amedunga mbwex, chua kirusi, ashambi wache upuzi, kila wajuini hata wasent matusi, pande yake ya mgusi, ajihusishi na leo, jana majusi, yana serve present, kimama juicy. Soma lebo, usikaribia experience yake sana kama hujamilikiwa na upendo, ukweli na urembo. Yeye ni mrembo na hiyo inafaa iko good omen. Amekuwa kwa relationships often, roho yake imevunjwa ika open to life, to its good side na bad itabaki kwa maisha. Kushinda na kushindwa ndo concept yake. Hayuko perfect, anajifunza kutapsuli yake. Hopefully aipate. Hopefully aipate. Hopefully aipate. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine, divine, divine. Me ni divine. Me ni divine. Me ni divine. Yeah. Me ni divine. Me ni divine, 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 divine. Me ni divine. Isiroge. I hope you have K9. If somebody doesn't have a card, you can give them. So if you scan the code, you go directly to a brief on the show. So a very short brief to get to understand what the show is. And then you can get your ticket. Or if not, you can just use that to stock Lexus, which is okay. Whatever works, it's still okay. Sultan. Mashambi kibeba ndo namukuatie namanie nakamusoa kambe na kandikie nipo namukie kambe yakwetola tamwene kabuti siakwa timba luti ndiko atatu la mutebuti munuka uyatha na masanse huti mbele ruti bakileko nikwaja mweko ndiye yuwa eselendike so the lanite yesi itanabikia ndoto senye bendi na ufuna mundo nye vyesengo so mboso ne nasioni sio bika kulika aso ni mwakie mabika so wendoso shacha kwa ndoto. Ishacha kwa ndoto, nimekaa na star, nitafanana star. Gari nitabaia pana, mani nitampa chochote anachotaka kila saa. Nikawa seti ya bar, in fact nishawa seti ya bar. Na bado ananishona indafaa, atakaa kumekuwa na giza, siku itafika kumekucha. The future, mimi hapa ndiyo maana, sikosi ujuzi na chokosa kutambulikana. Bana, hawezekana, nimekuja jiji tu jana, toka Machako, sinaona vile sahihi tumetoshana. Ona vile sahihi tunatoshana. Ona vile sahihi tunatoshana. You guys understand? I don't know what I'm saying. It sounds nice, yeah? Victor, super, you pick you. Cheki kijana,
mistari kusichana, cheki pia kladi au mradi, busara ni za Mahatma Gandhi, mistari nazo ni stick kuni screen, wanipeleke kwa mbulu hadi washati, wana campaign abstain caffeine. Tell me what do you stand to gain, wakati umeniweka mali hakuna love, alafu me na my like minds tunaibring daru tukizigeuza spring, vile wanakuja show wanaacha zime bounce, kijana wa home slow in the house, you me na swing na dolphins, waseme nimekuwa well kisima, mwanipea sigara hata itazima, vitu na mwaga ganga, roga nisiroge, roga nisiloge, tuliroga hadi watoto mapasisi, hizo ni ndumba wagwan, kidole ni chagumba, nilisikia spoken word kwa mistake ya rumba. Ay! La. Thank you for listening to me. Thank you. Mwenyewe amebaki akikatakata, ameshindwa kupeana full sentence. Maneno anaskata ni kama mbegu anawish zingegrow pesa. Kwa sababu kwa hii economy hata ukitaka roho msanii atauzwa. Si walisema wamefungua bill mpya huko kwa kina Ng'ang'a na Shakahola. Tuko na mabilionea wengi wanatembea polepole kwa sababu hii wealth iko na uzito kwa mfuko. Ni tu vile si bunda la noti, si macoin mamilioni. Ni talanta aliambiwa akitumiwa atapewa na tena, lakini alibariki ndani ya soul. Ndani ya soul ilianza kama mia. Self-doubt ikamshow come here, cry here. Msanii lia ya machozi yageuke pesa, hapo asilimia inatoshana na inflation. Inflate ego hadi you bust. Kwa page andika hadi penny rust. Lakini make sure umejisikia kwa sababu hii reaction ni yao pia. Na hii pen ni chuma. Teremsha tears kama wino msanii lia. Tuko na mabilionea kwa hii dunia. Najifanya mimi pia niko nao hata kama sijalipia. Stima, maji na rent zinaishi na mimi. Sineba wangu basi ni bill. Gates na baki zimefungwa, inabidi nimetoa lock. Kwa sababu at this rate inabidi nigeuke mizi. Tuna na problems hizi. So-called love flows. Last night when I went fishing for compliments, I think I hooked, line and sunk, caught feelings, now I'm eating from bowls of infatuation. One part respect and admiration and two parts appreciation. Now I think I'm a little bit less unhealthy. Wondering if this is what it feels like to eat a balanced meal. See, I might need you to apologize for the unwarranted harassment when you touched my soul with the way you spoke and held me in your gaze when I told you no. Now I'm thinking of lies to say. Like, see, I'm seeing someone now, and when I say that, I mean my eyes wandered and found hers, our gaze danced, and my lips emitted words that may have sound and made me seem like I'm a little bit interested, a little more than I intended to. So I'm sorry, I didn't mean to lead you on. Please, don't make me feel things again. As much as it seems like I'm a player, I'm really not good at this game. More or less a one-hit wonder, kind of like when I learned how to punch in Mortal Kombat, and that was all that I could do. Punch, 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 and just as much I learned to love, and that's the only move I now think I'm really good at. But you flipped my no and went on, talking with words that captured my heart, and I think my brain was too busy to catch on, thinking of words I know would hurt. If I said them in some order, they would just like uncouth men standing too close, rub you the wrong way. And I'm sorry. I'm just trying not to fall again. You got me in a position I can't seem to get myself out of. With thoughts of you in my brain before my voice found your name, before my body held motion and reflex. There it was again. A feeling I thought would never again cross my mind even on inebriated nights. There it was again. A fear that held my mind on nights when wrongs were outweighed by rights. And I thought, maybe if I could just hear your voice one last time. My heart would learn to steady its beats till I could breathe again. Till my body could lay still again. And honestly, it's hard to shake the feeling that these feelings I feel for you are genuine. Even when I find my words learning to stutter, held captive to the pocket of doubt in another. Held so tightly I'm tongue-tied when I remember how much they trip over themselves and hit my teeth that hug each other to form a smile every time I hear you speak. In the end, whatever choice I make, and every breath I now take, I keep righting the wrongs of my self-love. When you say you love me like it wasn't a mistake. So I'm caught between a rock and a hard place, between myself and putting on a brave face. Thought I stood a fighting chance. But damn, you're a knockout. The ground was stuck to. They say there's a train coming. They
This new invention of metal that bellows smoke from its head and screams from its belly, they say there's a train coming. A beast with the strength of 1,000 men carrying the weight of progress and a future on its back, so I can understand why it comes so hot on its feet. They say there's a train coming. And I swear you recognize it by the sound of its feet as it walks on beat. They say there's a train coming. Not knowing where it comes from, but guessing where it's been, painting small-minded dreams on where it could lead. They say there's a train coming. They tried to be silent, cold, and invisible, but it screams from the ink on the page, and it's been yelling ever since. They say there's a train coming, cutting through places few walk, harboring a heavy soul within it, but still it runs, come rain, come shine. They say there's a train coming. A train.